Hello mga kaibrang, mga unta. Kay karon Holy Week man, wala tay karni karon. So nga atong kaunon, no karni kay Good Friday. So in celebration of the Holy Week of Good Friday, sacrifice tag no pork, no karni. So kanila akong kaunon. Turon. Nga pa bread. Isda. O kamatis. Tusluan sa isda. Lami. Lami kaayo. Gahi man. So, Happy Good Friday and thank you for watching mga kaibrang.